Mass is that for the Vigil of the Nativity of our Lord. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introibo ad altare Dei. Iudica et discerne causam meam de gente non sancto ab homine doloso heroe meo. Creator nos, patitur mea palma loculus, et protegisse inter dum affligit me amicus. Emitte lucem tuam et veritatem tuam, ipsum mei deduxerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Ad introibo ad altare Dei, ad incola edificatribus meam. Cantite per tibi in cithara, Deus, Deus meus, quare tristis anima mea, quare conturbas me? Spera in Deo, quod salutami vultus mei, Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Introibo ad altare Dei. Ad incola edificatribus meam. Adiutorium nostrum in nomine Domini, qui fecit caelum et terram. Confiteor Deo omnipotenti, beati Maria, sancta Virgini, beati Michaeli Archangelo, beati Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et vobis, fratres, quia peccabinimus cogitatione, verbo et opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et vos, fratres, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misericors omnipotens Deus, et in peccatis tuis perdidit et vita aeterna. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et vos, fratres, quia peccabinimus cogitatione, verbo et opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, frater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur vestra omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam absolutionem peccatorum nostrorum retribuat nobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Deus, tu conversus vivificabis nos. Et plebs tua datatur in te. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutaretur da nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et ama meus et defende. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Hodie sciebis quia venia Dominus et salvabit nos, et magne videbitis gloriam eius. Domini est terra et plenitudo eius, orbis terrarum universa qui habitant in eo. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Hodie scietis quia venia Dominus et salvabit nos, et magne videbitis gloriam eius. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Deus, qui nos redemptionis nostrae animo expectatione laetificas, praesta ut Unigenitum tuum, quem Redemptorem laeti suscipimus, venientem quoque iudicium secure videamus. Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Lectio Epistulae Beati Pauli Apostoli ad Romanos. Paulus, servus Iesu Christi, vocatus apostolus, segregatus in evangelium Dei, quod ante promiserat per prophetas suos in Scripturas sanctas de Filio suo, qui pactus est ei ex semine David secundum carnem, qui praedestinatus est Filius Dei in virtute secundum Spiritum sanctificationis ex resurrectione mortuorum Iesu Christi Domini nostri, per quem accepimus gratiam et apostolatum ad obediendum fidei in omnibus gentibus pro nomine eius, in quibus estis et vos vocati, Iesu Christi Domini nostri. Deo gratias. Hodie scietis quia veniet Dominus et salvabit nos, et magne videbitis gloriam eius. Qui regis Israel intende, qui diducis bellum orbem Ioseph, qui sedit super cherubim, aperit auri coram Ephraim, Beniamin et Manasse. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Matthaeum. Gloria tibi, Domine. Cum esset desponsata mater Iesu, Maria, Ioseph, antequam convenerent, inventa est in utero habens de Spiritu Sancto. Ioseph autem vir eius, cum esset iustus et nollet eam traducere, voluit occulte dimittere eam. Haec autem eo cogitante, ecce angelus Domini apparuit in somnus ei, dicens: Ioseph, fili David, noli timere accipere Mariam coniungem tuam, quod enim in ea natum est de Spiritu Sancto est. Paret autem filium, vocabis nomen eius Iesum. Ipse enim salvum faciet populum suum a peccatis eorum. Pax tibi, Christe. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Tollite portas, principes, vestras, elevamini portae aeternalis, et introiebit Rex gloriae. Orate, fratres. Suscipe, Dominus, supplicium de manibus tuis ablare, pari nomine sui, ad te laudamus vocem nostram totiusque quaesui sui sancta. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Laudamus Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est, tecum et salutari nos tibi semper ubique gratias agere, Domine sancte Patri omnipotens aeterne Deus, per Christum Dominum nostrum. Per quem maiestatem tuam laudant angeli, adorant dominationes, tremunt potestates, caeli caelorumque virtutes sacra beata seraphim socia exultatione concelebrant, cum quibus et nostras voces, ut admitti ubi es, deprecamur, supplice confessione dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua, Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis. Nobis quoque peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Praecepta salutaribus moniti et divina institutione formati audemus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Haec liturgia amicitati Beata Maria Sancta Vergine, Beata Michael Archangelo, Beata Maria Baptista, Sanctos Apostolos, Beata Paula, nobis Sanctos Aedificata, typica nobis congregationis Beata Paula, Beata Maria Sancta Vergine, Beata Michael Archangelo, Beata Maria Baptista, Sanctos Apostolos, Beata Paula, nobis Sanctos Aedificata. Orare pro me Dominum Deum nostrum. Misereatur vestri omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Indulgentiam et remissionem peccatorum vestrorum tribuat vobis omnipotens et misericors Domini. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Revelatabitur gloria Domini, et videbit omnis caro salutari Dei nostri. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Revelatabitur gloria Domini, et videbit omnis caro salutari Dei nostri. Da nobis, quaesumus, Domine, Unigeniti Filii tui in recensita Nativitate respirare, cuius caelesti mysterio placimur et potamur, per eundem Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater, Filius et Spiritus Sanctus. Dominus vobiscum. Cum spiritu tuo. Indicium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est nihil quod factum est. In ipso vita erat, et vita erat lux omnium, et lux in tenebris lucet, et tenebrae eam non comprehenderunt. Fuit homo missus a Deo, cui nomen erat Ioannes. Hic venit in testimonium, ut testimonium per veritate lumini, et omnes crederent per illum. Non erat ille lux, sed id testimonium per veritate lumini. Erat lux vera quae illuminat omnem hominem venientem in hunc mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, et mundus eum non cognovit. In propria venit, et sui eum non receperunt. Quopquam autem receperunt eum, dedit eis potestatem filios Dei fieri, iis qui credunt in nomine eius, qui non ex sanguinibus, neque ex voluntate carnis, neque ex voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum caro factum est, et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius, gloriam quasi Unigeniti a Patre, plenum gratiae et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. A te clamamus, recludentes filii Evae, a te suspiramus gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte, et ita benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo. Ora pro nobis, sancta Dei Genitrix. Oremus. Deus, refugium nostrum, virtus populum nostrum firmantem propitius respice. Intercedente gloriosa et immaculata Virgine Dei Genitrice Maria, cum beato Ioseph eius sponso, ac beatis Apostolis tuis Petro et Paulo et omnibus sanctis, quas pro conversione peccatorum, pro libertate et exaltatione sanctae Matris Ecclesiae preces effundimus, misericors benedictas audi per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Sancta Michael Archangele, defende nos in proelio, contra iniquitiam et insidias diabolo est praesidium. Imperator illi Deus, supplices deprecamur, tuque princeps militiae caelestis, Satanam aliosque spiritus malignos, qui ad perditionem animarum pervagantur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Cor Iesu sacratissimi. Cor Iesu sacratissimi. Cor Iesu sacratissimi. Hymn number 2. Emmanuel, and ransom captive Israel, that lives in earthly exile here, until the Son of God appear. Rejoice, rejoice, Emmanuel shall come to thee, O Israel. O come, thou Wisdom's Son divine, our weakened wills to thee incline, and shed thy light o'er life's dark way, lest lured by sin we go astray. Rejoice, eyes upheld thy people safe.